Karo getirir. Hikmet. Hikmet. Paket aldın. Kaleci. Suyun var. Al.
Oğlum Brojo'yu çok yormayın ya. Yalnız 5 su geldi lan. 5 tane su var ya.
Hadi ya.
Tam tutun. Gelen topa vurun. Süleyman. Mustafa vurmuyor. Sen niye Süleyman'a topa Süleyman'a bir kez. Kimi kafanıza bak sen? Bak bak bak. Abi bir kere vurdu. BF'ye daha şimdiden kaç tane attı? 5. Maç başladı yarım saat önce. Yarım saatte 5 tane. Yok. Reziller! Yapma. Oy Süleyman.
Ben buradayım. Ya ben sürecek bir telefon kapandı ya. Abi yok, açılmış koymalı aşağıya götürün. Ben sen para mı koyuyorsun? Evet.
Ebu gene tutuyordu, Ebu dokundurdu. Allah Allah. Belasını edersen affederler. Bekle Süleyman, bir şey diyeceğim. Süleyman gel. Oğlum bak. Süreni patlamış kanlı. Bir hayatın sürekli önde olsun.
Çık çık. Çık sağdan çık. Yok sağdan çık. Ya diyorum oğlum. Adar hoş geldin. Yok. Ben kapıyı çekiyorum. Ver bana. Alex! Alex! Oğlum çok içimden kaldı burası ya. Bende de ya. Girme ara. Orhan arka babası ya. Siz bu sahip bana gelin. Ben çağırdım. Lan ya kalecimiz geldi. Bütün kaleci geldi. Sen bile gülüyorsun ya. Adam sen bile gülüyorsun. Ben sonunda içeri giriyorum. Gel oğlum sahaya girme.
Bir çiftliğini bak tutsana. Yusuf var hadi. Ya dur arayacağım. O da 3. O da 3. Ya hocam. Aramıyorum diyorum. Kaç dakika var? 9. Doping alırken ben. Ne oluyor siz? Ne çalıyor? Yelek oyunca yaptılar. Ne çalıyor? Anlaşılır. Bu da tek yapar mı? Aynen. 5 tane gol yedi. Bravo seni. Aslan gibi. Bu maç Oy. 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 Hadi çocuk çok iyi. Ne adam adam. Eren balı. Eren balı. Zaten Ben o. Ama bak. bak yukarıya bak. Burada ya burada kesemez o ben. Ola burada gözüken bir kamera yok. Var en üstte bak en üstte. Burada demek oraya değil. Göz al. Dikkatle çıkmazsın sana. Videolarda kamera var. Ya ciddi var yok bir şey. Başka sıra sürüyorlar kavga ediyor onun için. Danış kafanı kaldır yerden. Abası götünden onu. Şurayı bırak. Serhu. Sana kalıp bir sonuçtan. Bak 4 tane kadar kalıp sürüyor. Bir tanesi baktı. Şöyle bir tane yer var. Ben aslında da orada yapsam. Önümüzde bir tanesi baktı. Bakın böyle tutuyorsun. Ya Allah Allah. Diyor hani bıraksana. Değil mi? Ulan git at. Vallahi.
1 milyar fazla verelim bu kapalı sayı. Bence öyle değil. Bence biz yanlış almışız. Beşiktaş'tan yarım. Diğer onları üstüne Durmuş gelmedi. Hakemin kararlarını gördüm. Bulama çaktı. Sonra bahtaya gitti. Sayıyor. Siktir. Dışarıdaki topu içeri aldı. Mito'ya nerede gel? Son 2 dakikada zaten. Kaç. Ne diyor? İyi kitleri Yusuf. Ya Mito son dakika gelir. Oğlum arayın o çocuğu. Hello Mito ya. Ya 2 dakika. Aa gelmiş işte. Bir anda var. Bu güzel var abi. Kaç geçiyor? Eldivenleri bize verebilir misin? Yok. Gideceksin. Renas. Gidecek çabuk. Gidiyorum.